Un, dos, tres. Buenas noches, no, buenos días a todos. Miren, están escuchando unos sonidos muy fuertes en esta madrugada, a las 4:10 de la madrugada, primera hora de la mañana. Ahorita en este momento estoy leyendo mi Biblia, leyendo la palabra de Dios. Soy el colportor Miguel Ángel y en este momento estoy escuchando sonidos fuertes y eso viene desde el cielo. Es impresionante este sonido que estoy escuchando. Aquí soy yo, hola. Y me levanto por escuchar este sonido extraño. Yo pensé que era un avión, pero nunca nunca se calla este sonido. Estoy escuchando sonidos que por primera vez aquí en mi tierra donde nací es ahora escucho. Y no para. Me están escuchando, no paran. No para. Como usted ve, estoy viendo mi Biblia no es mío, sino también es de Dios. Aquí está, pues, en el tercer piso. Miren, escuchen. La verdad, este sonido no lo entiendo. Es Dios que nos trata de hablar, de decir algo. Pero la verdad, como ustedes saben, Dios es todopoderoso. Es un rey de reyes, señor de señores, que está pronto de venir, que ya estamos en el sexto día de la cuarentena de esta COVID-19 y debemos prepararnos mucho más porque Cristo está cerca, nos habla, nos dice que tenemos que seguir instruyéndonos más de la palabra de Dios porque vendrá tiempos más difíciles, habrá tribulaciones, persecuciones a nivel mundial como adventistas, que nosotros esperamos por segunda vez a Jesús, ¿sí? Y de verdad, pues Jesús está muy cerca. Escuchen, usted bien este sonido. Este es oficial. La verdad, estoy grabando y no sé usted qué opina de este sonido. ¿Qué opinan, la verdad? Si no he escuchado, la verdad, no he escuchado este momento de unos sonidos fuertes. No para. Voy a mover acá, voy a mover para acá, me muevo. Este es un sonido real, un sonido que estoy escuchando, es impresionante, la verdad. Se fuera que se está escuchando que el mar se está saliendo, pero no nada, solamente un sonido fuerte. Aquí en el Perú, distrito Villa El Salvador, departamento Lima. Como ustedes ven acá, este es un paro desde las 8 de la noche, como el presidente Vizcarra lo concretó, hasta las 5 de la mañana. Cero carros, cero motos, cero vuelos, nada, cero. Es realmente un wow.
La verdad es que estoy escuchando, sigo sonando, sigue sonando, sigue sonando, sigue sonando. La verdad, pienso que los sonidos de las olas, no. Esto yo por primera vez oigo. Esto es, para mí, es realmente, wow, la verdad, gloria sea a nuestro Dios. Nos está diciendo, hermanos y hermanas en Cristo Jesús, nos habla Dios. Sabes que Dios tiene nuestros planes de nuestro Señor Dios es diferente. Ustedes oigan lo mismo con sus propios oídos. Ahí está vía El Salvador.